Tallui passal biasa menjadi penghalang untuk mencapai tujuan yang sebenarnya, yakni untuk mengetahui rahasia yang dikandung di dalam tasawuf. Yang pertama ialah, terkadang dia tau to mane magguru, maksudnya to mane melo mappettamai alam tasawuf, dunia tasawuf. Naoloi sanna'i disanga ilmu tasawuf. Karena biasa membaca buku-buku tasawuf, kitab-kitab yang terkenal, sehingga tertarik untuk memahami isi-isi tasawuf yang sebenarnya. Akan tetapi, indang dia angguru, mala napendong guru sesuai dengan apa yang diharapkan. Karena prinsip yang dia pegang, prinsip natugalang, iya anu mala dipendong guru adalah sesuai penemuan yang ada di dalam kitab-kitab yang mereka baca. Karena kitab yang mereka baca adalah kitab yang terkenal, kitab-kitabna para wali-wali Allah, sehingga ma'ala to itu prinsip bahwa do sanga mendong guru dio, yang pertama dinilai daripada akhlaknya. Maitaimi tau ini misalnya di daerahta, daerah kampung, maitai akhlak sittengang akhlakna para wali. Maitai ibadah sittengang ibadahna para wali. Mua indang diang indani melo mappendong guru. Innai-innai mattugalang atau mappake prinsip bassa die, niscaya yakinlah ndano narua mendong guru sampai mati. Mangapai? Saba' dite'e die adalah dunia zaman modern. Ndammo dia mattugalang masse tongammo disanga agama, sanga ilmu. Male dipimilei bui barras dite'e die to mattugalang tongang disanga agama, to mattettesi tongang disanga agama. Jadi prinsip yang sekarang cukup dipahami isinna disanga tasawuf atau rahasia yang dikandung oleh Islam. Mua disambandimo ya beribadah mi tau. Sisanya masalah akhlak dan tingkat ibadahnya para wali itu adalah murni pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tadi dasar-dasarna lolo dipaissanni. Adapun tingkat atau derajat itu Puang Allah Ta'ala maissang. Mauani Puang Allahu Ta'ala, barang siapa yang beramal, barang siapa yang mengamalkan ilmu yang dia ketahui, niscaya akan Aku tambahkan ilmu yang belum dia ketahui. Jadi dengan landasan ini cukup dipahami dolo dasar-dasar tasawuf, kemudian diamalkan. Ingat, de dasar tasawuf die harus diang penyaksian. Ya, tania sangga cerita, pama sangga cerita, tania ilmu tasawuf itu no, ilmu kalam. Jadi de gena prinsip die dialai. Kita mencoba apa, ma'ala prinsip yang lain. Maitai tau mau le'ba ndang apa sangana, mau le'ba tania misalnya kiai, ulama apa segala, mua memang napahami ilmu tasawuf yang berlandaskan hadis dan Al-Quran, ndai to salah mettule lao. Ndai to salah. Karena yang dinilai adalah apa yang dia sampaikan. Jari mua diang nasampaikan, diparessami apakah tongani de paunna atau ndang. Ini adalah cara untuk menuju sampai kebenaran. Jari mau le'ba tia misalnya seandainya narian nana eke ma'issan ilmu tasawuf, indani salah, mua dipatule'i. Yang penting apa yang disampaikannya benar-benar dikuatkan oleh hadis dan Al-Quran. Benar-benar dibuktikan kebenarannya melalui hadis dan Al-Quran. Dani tau salah mua ditarimai dio. Masalah akhlak mua ndai diolo ya akhlak, na la dipakei. Ita tomu ita pecala weta, yang penting mau rissan die rahasiana de Islam die. Dan kemudian yang kedua, terkadang, ini bukan terkadang, mayoritas terjadi di kalangan masyarakat yang luas. Maguru mi tau. Appettamai to tareka, diammo guru, mepaguru. Mepissanni mi ilmu. Ilmu de mepissannian i gaina indani rua diparessa melalui hadis dan Al-Quran. Kan tetapi karena lewa mi tau yakinna lao ri gurutta, sehingga indani tau melo bandamo disanga maitai ilmu-ilmu yang lain. Indani tau parallu bandamo membuktikan. Jadi penghalang to'o. Penghalang besar mesa. Pa biasa lalo itu, mepaguru mi misalnya marate misalnya, ya, mau wanda mi tau apa wanda namo pa usang bandi mo ilmu, dia mo ilmu na wea guru. Misalnya. Atau ilmu-ilmu yang lain misalnya. Mau dia mo mi wengang gurutta ya langsung dipegang dengan teguh. Nasanga mandar dikammu tandiwa barang tanpa perlu membuktikan lagi kebenarannya melalui hadis dan Al-Quran. Bahkan terkadang terjadi, sekalipun ilmu pengetahuan yang kita miliki ditentang oleh hadis dan Al-Quran, maka hadis dan Al-Quran itu dipesueani. Karena demi mempertahankan apa yang telah kita pelajari. Dipesueani ro kebenaran dio. Dan bahkan terkadang ma'alai tau mesa ayat dalam Al-Quran dan memaksakan untuk membenarkan ilmu yang kita ketahui. Biasa tau mappassa, mau le'ba de ayat de gena ndang mala tipolo lao, dipapolo lao tomi. Demi membenarkan ilmu yang kita ketahui. Biasa terjadi di ee. Biasa toi tau ma'akke sebuah hadis dan memaksakan untuk membenarkan pengetahuan yang kita miliki, padahal mai di hadis yang lain mattentang paguruatta. Bassa toi gena de aya e. Mesa di aya mala diola mettu galang di lalang, diakke mi mai memaksakan, mappaksa untuk membenarkan ilmu pengetahuan yang kita miliki. Padahal diang 5 atau sampai 10 ayat yang menentang kebenaran ilmu yang kita ketahui. Ini sering terjadi. Dan ini adalah penghalang yang sangat besar bagi to mappettamai disanga tareka. Masalahnya adalah indani tau melo mettule, inde tau melo membandingkan lao ri ilmu yang kita miliki, inde tau melo mettule lao ri pallu-pallu luarang yang lain, di pattareka-tareka yang lain. Bahkan biasa terjadi mua dialog i tau lao ri yang lain, maka apa biasa dipau mua ndammi sesuai di sa'ding pengetahuan yang kita miliki dengan pengetahuan yang lain, maka kita akan menjawab, "Pake-pakemu, upake-pakeu." De prinsip bassa dia adalah prinsip orang-orang tidak ingin mengetahui kebenaran. De melo. Semeta merasa diri lah, ya, semeta merasa mi tau yang paling benar. De to melo dialog yang lain. Padahal mauani Imam Asy-Syafi'i, "Saya tidak pernah berdebat untuk mencari kemenangan. Akan tetapi saya berdebat untuk mencari kebenaran. Dan saya tidak mau tahu apakah kebenaran itu keluar dari bibir saya atau keluar dari lawan debat saya. Jari re Imam Syafi'i tia debat, nda nita maitai pakalang, apa tanaitai attongangan. Kemudian nda ita parallu maissang apa kalau attongangan messundu ri lawena atau messundu ri lawena tau lain. Yang namanya tongan, ya tatta iya dipake. Mau inne mauang ma iya tongan. Tapi keadaanta berbeda dengan Imam Syafi'i. Ita debat tau ya paling motoai di kala boi gena ya anu. Wattunna iya de upau endang dia ngapa napau. Ini ita sipa-sipata ita dia. Jadi, saya mohon kepada saudara-saudara semua, tolong dio, muadian dio ilmu yang kita ketahui, malai lamba di pettu-pettu lain-lain, kemudian di antara ilmu, dian perbedaan-perbedaan pandangan, ilmu yang mereka sampaikan, maksudnya lawan debat, muadian nasampaikan bertentangan dengan keyakinan kita, keduanya masing-masing diperiksa. Diperiksa melalui hadis dan Al-Quran. Mandani diruppa diparessa woi melalui pandangan para ulama. Jari inna-inna tongan, apakah pengetahuanta atau pengetahuan nalau tau, maka iya dipake. Da tau egois begai, da tau egoisi. Sama melo tau disanga mencari kebenaran. Iya mo nasanga popoto mo weng perambongi, mia cangngoi tau. Da tau do semeta mia narang begai tau dio. Itai ide kebenaran di. Kemudian yang ketiga. Wah, iya de, yang ketiga dia yang berbahaya sanna. Karena ketika bagi para pemula yang ingin memasuki ilmu tasawuf atau to dilalang mo mattareka, to diang mo gurunna, diang dua pa penghalanna, maka sebagai guru lebih kaimbani ta penghalanna. Iya de bahaya sanna tu di. Apa mua diang bandi mo ana' gurunna mesa, misalnya, apalagi mua naganna mi si 10, apalagi mua naganna mi si 100, wah, itu sangatlah sudah mustahil disanga namettule banda mo lao ri tau. Mo le'ba tu de anu nda tongan di naissane. Nda tomi namelo mettule banda mo, nda tomi namelo mengkaji banda mo. Mangapai? Diang prinsipna kaimbang sanna. Mani apa wanda mo, mai diwandi mo ana' guru. Mesa saja ana' guru, itu sudah apa, maparri sanna mi dipemuloi mo, maparri sanna mi untuk maita kebenaran. Mangapai ndammi tu melo banda mo tadi mauang namaitai attonganna, paling sangga nanatambai tappa dami ana' gurunna. Paling semeta iya mo ri landi atena mattambai tau ana' guru. Iya mo re lao dipatandai, pa tongan mi tadi, pa diang mo melo mattarima. Apalagi maganna mi si 5, 10 atau ganna si 100, ai maparri sanna mi tu itino. Maparri mi dipemuloi. Apa itu sangatlah suatu yang sangat mustahil. Na lambai mettule masiri pa indong guru toi ta mesa. Jari ma diang maissang kebenaran yang lain, na mappissanni lao, masiri toi itu tadi, pa mani guru mesa, masa na dipissanni sa guru toi tia. Ini adalah penghalang yang sangat besar. Diang mesa naissan ilmu, ya, sekalipun sangat bertentangan, sangat ditentang oleh hadis dan Al-Quran, dan le'ba diang landasanna melalui hadis dan Al-Quran, na tu galang masse mi. Mangapai? Karena mai disanna mi pengikutna. Bahaya sanna di. Anna ita cangota sebagai ana' guru, nda sanna itu melo mapparessa. Itu melo paressa de pengetahuan di benar atau tidak. Yang penting hai mesa ya mo mambandi mo guru sudah, apa wanda mo. Karena dia adalah seorang guru. Ya, prinsip ma guru ya pasti kebenaran napasun. Padahal tidak menjamin. Tidak menjamin. Ya, guru ya, guru mai disannai rupanna sanga guru. Dia mengajar ilmu tasawuf, ilmu fikih, atau ilmu-ilmu, bahkan dia mai disanna li guru. Dia tomo mappapia ilmu tersendiri yang sama sekali ndanda landasan melalui hadis dan Al-Quran, kemudian nabungkus. Mani ini adalah ilmu tasawuf, dipetik dari hadis dan Al-Quran. Tapi mua to melo mapparessa, to melo mapparessa, insya Allah naulle naruppa kebenaran. Apakah betul apa yang disampaikan guru kita ini keluar dari hadis dan Al-Quran? Dan jika memang tidak, tinggalkan dan tidak peduli lagi. Apakah guru atau siapa, ndammi to peduli mo. Kita berpedoman kepada hadis dan Al-Quran. Apa kata Quran, ikuti. Apa kata hadis, ikuti. Nda ditinggalkan hadis dan Al-Quran demi perkataan guru. Masa melo to massapi perkataan Al-Quran dengan perkataan guru, itu tidak boleh.